Lavender skies bursting with neon hues. Engine growls as the night pursues. Pisut aega on jälle mööda läinud ja nagu ma olen vist vahepeal rääkinud, siis point on selles olnud, et saada võimalikult palju igasuguseid vanast ajast jäänud elektrimuresid ära lahendada enne, kui siis auto värvi läheb. Värvimine lükati nüüd natukene, värvimise viimine või vastuvõtmine lükati natukene edasi. Teoorias ei tohiks sellest midagi väga hullu olla, mis mõnes mõttes annab mulle aega juurde. Ja nagu siit võib-olla näha, siis olen ma veel rohkem seda pilli lahti võtnud. Ja seda sellepärast, et üks juhe, mis on mul ka siin. Pistik on olnud siin aastaid juba väga-väga halvas seisus ja nüüd tuleb see ära vahetada, joota. Vaatan, et vist siin veits on jama see, et juhtmeid on siin gramm vähem. Lähevad sellesse pistikusse nüüd uude asenduspistikusse, kui siis see, mis siin on. Aga sellest pole otseselt midagi hullu, ma loodan vähemalt. Siin on need pinnid on hästi peenikesed, pisikesed, väikesed ja oht on midagi ära lõhkuda. Aga miks ma seda teen, on üks asi see, et see on siin nii emane olnud ja nii halvas seisukorras ja teine asi see, et mul on kahtlus, et siia plokki ei jõua võib-olla kõik signaalid siis ka nagu hästi kohale. Ma loodan, et vähemalt mingid juhtmed mul õnnestub siin, või õigemini kõik õnnestuks nagu niimoodi ära joota, et pinnides, et kus peab midagi olema, seal on pistikus siis nii-öelda sees, et oleks õige koha peal klemm ja kui ta ka teise värviga on, siis kui ma kaugemalt nii-öelda nagu nii, ühesõnaga viin kokku ja teoorias äkki võib-olla peab ainult ühe pinni siis õigesse kohta ümber tõstma. Raadio olen ma põhimõtteliselt tööle saanud või õigemini ma saan selle tööle, kui ma uue head unit'i siis nii-öelda panen siia. Sest mõtlesin, mul on neid raadiot siin varuks oli 2 või 3 tükki, aga tuleb välja, et need on ka kõik katki. Et auto poolt sai juhtmed mitmed pidi ära ühendatud, proovitud sinna ja tänna, et kord siis ühesõnaga mure on praegu selle konkreetse makiga see, et käima ta läheb, kui tal voolu nüüd on. Aga ta unustab oma selle mälu ära ja siis peab seda koodi sisestama kogu aeg. Ma seda koodi küll tean, aga elu tüütu on ju kogu aeg, kui võtad võtme välja, mis peaks ju toimima niimoodi, et kui sa isegi kui makk tööle jätab, keerad võtme välja, tõstad ära ja siis pärast paned sisse ja hakkab makk tööle ja kõik hästi. Aga unustab selle maki ära ja kui teistpidi ühendada, ainuke viis, kuidas teistpidi ühendada, on siis üks klemm ümber tõsta pistikus, aga siis jääb maki valgus kogu aeg põlema. Võt nii oli. Et ma olen siin mõelnud ka mingeid uuemaid kasutada, aga jah, et seal 4 tähega Hiina e-poes müüakse neid üks tinn igasuguseid Android Auto ja Apple CarPlay võimekusega makke, aga ma ei tea, nad nii soodsad on siuke 5-60 €, siis saab seal olla üldse see interfatse, ehk siis see, kuidas see kõik see toimib ja see ekraan ja sujuvus ja puute tundlikkus, eks see üldse nagu normaalne saab olla. Veidi jään kahtlema, aga ma siin mõtlen, et mis teha. Sigaret süütajas mul nüüd siin vooli asjad on kõik olemas, ilusti see nagu toimib, see on väga hea, laadida on vaja pikkadel sõitudel ja eks siis saab vaadata, mis siia asemele tuleb. No Hiinast saaks igasuguseid asju tellida ja tegelikult on üks lahe variant veel olemas, Pioneer SXT C10 PS, mis on ka meil kohalikus kaubandusvõrgus täitsa olemas ja saadaval. Aga enne seda oli vaja ikkagi saada kõik need vanad pinnid sellest väga katkisest klemmist või pistikust lahti. No kuna ta katki oligi selle võrra lihtsam ümbert neid ära lammutada ja seda pistikut ja saada kõik asjad kätte. Panin ma siis kirja ära vana ja uue pistiku nii-öelda siis juhtmed ja nende värvid, et oleks pärast kindlasti õige pinn õigesse asukohta saaks ja selle ühe siis oli vaja mul ka sinna juurde lisada. Ja tulemuseks siis midagi sellist. Tada! Leidsin ka ühe elektriskeemi, mis mul on. See on küll
mis ta oli mingi Audi 100 oma, et seal ka päris kõik asjad ei klapi, aga minu kahtlused olid selles mõttes õiged, et siia tulevad ka mulle olulised mingid pistiku näitajad. Nüüd on hea küsimus, üks asi, mida peab võib-olla koos raketibaasiga lahendama. Ühesõnaga, siia tulevad ka õlirõhu signaali juhe üks, kuna see on nüüd veits gramm muudetud sinna tänna, siis kuna nüüd on proge aju peal, eks on ju, siis aga kellablokki tuleb ka veel ikkagi mingisugune info. Kuna mul viskab mingit õlituld aeg-ajalt suvalisel hetkel, võib-olla, ma ei tea nüüd, elektrik ei ole autoelektrik kindlasti, aga võib-olla see ongi, et pill vaatab, et midagi on puudu, midagi on valesti ja siis karjub mul siin kogu aeg. Piip! Tõesti tüütu. Iseenesest muidu maksekust vaatad, kõik asjad korras, õlirõhk, kõik timm, kõik väga okei, aga kellablokis karjub. Nii et see võib üks põhjus olla, et kuna siia tuleb, aga nüüd, ma ei tea, ma päris niisama ära ei taha seda võtta, pimedaks ka ei taha panna, et mina nagu lihtsalt joodan nüüd selle ikkagi kokku, et see autocheck, tollel ajal, see on 89 aasta auto, et sellel ka juba oli mingisugune kontrollmoodul on siin, mis käib igasugused sõlmed ja süsteemid läbi ja ütleb, et härra, kas te nüüd tohite sõita või ei tohi sõita. Ja see kontroller, kui tal info on puudu, siis ta peabki karjuma, et ahtung, ja ühesõnaga see on nüüd tehtud, kahju, et autot käima ei saa panna, sest et mootorid peaaegu, et ei olegi varsti vahel. Jällegi oli vaja siis need kokku nüüd joota ja no ei ole see kindlasti minu lemmiktegevustest, nagu korduvalt siin maininud juba olen. Siiski hakkama ma sellega vististi sain, juhtmed igaüks oma koha peal, pistik ilusti kenasti korras ja termorüütatud, nii et job well done. No nii, tehtud see töö sai. Mulle ei meeldi joota, juua võib, joota ei taha. Kartsin küll, et äkki läks mõni juhe valesti, aga hea oli, et mul see skript või mingi asi oli ette. Ühesõnaga, et ma kirjutasin need pinnid välja. Selle juurde oli lihtne, nii et enamik juhtmed olid samad. Ühe juhtme pidin juurde lisama, sest et sellel uuel pistikul ei olnud seda, aga lisada oli lihtsam õnneks kui ära võtta. Oleks olnud. Kokku ta sai. Jätsin praegu selle niisama lihtsalt siia, sest ma pean selle niikuinii ju ära teipima, nagu ma ütlesin. Ja vaatame nüüd, kas näed, see kõik töötab. Piiksu teeb ja nüüd peaks minema ka valgus põlema. Ja nüüd valgus põleb. Ja ütleb, et mingid pirnid on läbi kuskil. Seda pole... esitulesid pole ees, äkki selle pärast. Vaata, kui tark auto. Ütleb jälle, ahtung, frontliht, nicht. Aku voltmeetri näiduga on veel ainukene mingi häda, sellepärast, et see saast ei näita normaalselt. Mul on kohe kindlasti akus, põhimõtteliselt peaks praegu 13,5 volti olema, sest et mul on supply vool on taga nüüd, aga ei ole. Ja mis on praegu valesti nüüd, on see on normaalne, sellepärast, et õlirõhu ja seda andurit pole taga. Selle ma olen juba ära võtnud. Seega see näitab siin aiateibaid. Aga muus osas peaks asjad toimima. Ohutuled töötavad. Millegi pärast näitab ka seda. See tuli peaks põlema minema alles siis, kui käru tuli põleb. Aga ma ei tea, miks see nii on siin pandud. No ühesõnaga, vahet ei ole, on ta, mis ta on. Nii et jah, ei ole tõesti asju, millega ei tuleks toime. Ja mõtlen, et see on ikka kole kriimuline ja värki, aga ei tea, kas julgeks seda mingi hetk lahti võtta ja hakata, ma ei tea, pollima või midagi või. Eks saab lihtsalt niisama pealt ka seda pollida. Mis te arvate? Andke teada. Light streak by in a glowing cascade.
lost in the hum of a highway parade. City whispers melt into the breeze. Windows down, hearts racing with ease. Tires whisper secrets to the ground. In the pulse of the night, no need to be found. Hakkasin mina logarit maha siis võtma ja siis oli ühtäkki tiib paljas, uks paljas ja nii edasi. Ja et ise endal riided selgasin jäid. Igatahes olen võtnud ukse raamid ka paremalt poolt küljest ära, esiukselt siis paremalt kõik asjad küljest ära, mis vähegi sai. Siit on nüüd ainult juhtmestik vaja veel välja võtta ja ongi hästi. Veidikene siukseid ärevaks tegevaid uudiseid tuli. Graafik värvimisse viimiseks lükkus nüüd 1 kuu edasi. Ühtepidi on okei, teistpidi natukene ärevaks teeb, et kas nüüd juba hakkab asi võssi minema. Noh, on kui ta on. Küll ta ükskord värvitud saab ja tehtud. Mul on siin pikapäevarühmad tulemas, et see võtta siis lahti võimalikult palju, et oleks endal, ütleme siis, soodsam. Pärast muidugi kulutan seda aega, et jälle seda kokku panna ja nii edasi, et eks siin peab nende vahedega, uksevahede ja asjadega ka natukene jebima, aga pole hullu. Nii et hetkel on vaja saada auto puhtaks ära ja juppest vabaks, et siis peab leidma mingisuguse kinnise treila kuskilt, et viia auto Glassdrive'i. Ja Glassdrive'is võetakse siis kõik klaasid ära veel. Ja enne seda peab veel sumpsimees tulema, panema siin koldeasjad paika. Taustal mootorist nii palju saan praegu öelda, et ma viisin selle mõõtmisse, et saada teada, mis kolvid seal täpsemalt tellima peaks. Sest no nii igaks juhuks, muidu tellin ära ja siis pärast on see, et on vaja puurida ikkagi ja siis on mitu komplekti kolbe vaja tellida. We're cruising through the galaxy below the stars, dancing to the hum of headlights and cars. The rhythm of the engine keeps us alive, lost in the sound of this midnight drive. Järgmisena on vaja ära võtta üks, ma ütleks, kõige keerulisemad liistud üldse. Ma absoluutselt ei tea, kuidas need käivad. Pakun, et need on liimitud ja pakun, et need lähevad totaalselt katki. Jätta maalrile, äkki tema teab? Ei tea, vaatan. Äkki on siin mingisugune muud jäänd veel peal ja siis ta on äkki needitud, ma loodan. Aga ma ei tea, siit nagu midagi kuskilt tuleb lahti. Eks näis. Nagu näite, siis põlkigi kuule. Ja mees, endal ei olegi neid kaadreid üldsegi alles jäänud, ei GoPros, ei kusagil mujal. Igatahes see pikk kroomliist, see, kus mu käsi seal praegu peal on, selle all on neete kattev siuke väike liist, aga seda liistu ennast tervenisti küljest ära ei saagi enne, kui ei võtta ära siis kolmnurkklaasi. Ja seal kolmnurkklaasi peal käis ka veel üks liist, mis mõlemal poolel läks katki. Hurraa! Unnoptaaniumist asjad, mida kusagilt saada pole. Et no neid ei saa. Tagaklaasiga, selle kolmnurkklaasiga on siuke asi, et mul on siin samas pagassis tegelikult olemas juba ammust ajast ühed klaasid, mida ma tahan. Olen mõelnud, et võiks siia ümber tõsta koos siis tagaklaasi komplektiga, sest et küljeklaasid nii esimesed kui ka tagumised juba said tegelikult ühe varuosadeks auto pealt, see oli Audi V8, mis kunagi mul oli. Aga seda kolmnurkklaasi on nüüd küll nagu päris keeruline ära võtta, et endal klaasinugasid ja asju ei ole ega traate ega midagi, nii et seda ma loodan, et Glassdrive saab sellega hakkama. Ja neil on muidugi nagu selles mõttes topelt vaja seda asja teha, sest et mul oli kunagi ausõna ostsin, ei varastanud, aga
aga jah, noh, proovisin niimoodi selle ära lõigata, et see klaas nagu terveks jääb. Seega, eks ta auto küljest ole sihukest asja nagu parem ära võtta, aga no meil ei olnud, meil oli relakas ja see tegi imesid. Nii et miks neid tagaklaasi ringi ma tahan siia panna, kui me siia juba jõudsime, siis siin on peal kirjutatud Sigla Chrome, mis peaks olema siis tehase toonitud, kroomtoonitud, mis iganes see tähendab. Aga ta on nagu astmeline, et kui mingite nurkade alt vaadata, eks pärast, kui auto korda saab, siis või kokku nendega saab, kui saab, siis saab seda võrdlust näha. Et ta on natukene teise tooniga, muu omad olid siin siuksed rohekamad ja noh, juba sellepärast võiks nad siis nagu ühtlased olla. Seega tehase toonitud, viimati vaatasin ring selliseid klaase oli 500 umbes eurot. Seega mul on nad siin olemas, auto kunagi maksiski 500 eurot ja noh, sealt oma osad sain ammu juba tagasi. Istmed on tegelikult sealt auto pealt pärit, mäludega juhtmestik ja nii edasi. Mis veel? Polstrid, uksepolstrid siis, igast lülitid varuks, nii et palju asju sai sealt, peatoe, sisud, nii et ühesõnaga, sinna me kunagi jõuame. Praegu aga siis ma arvan, et ma võtan järgmisena ette selle küljeliistu seal ja siis tagatulepaneel. Tagatulepaneeliga on nüüd see asi, et see on ka mul nagu näha, siis omajagu saanud vatti, nad lähevad kõik katki umbes täpselt selle koha pealt siit ja midagi nendega eriti teha ei ole, et müüakse neid küll, aga selle müümisega ja kasutatud asja selle ostmisega on nagu see lollakas asi, et need niikuinii lähevad katki ja vanade eest, mis on siis 30+ aastat vanad, küsitakse alates 500 eurost, mis on terved alates ja katkiseid samasuguseid, noh, kes tahab, ma võin 250 euroga ära müüa. Umbes täpselt nii on, aga pole hullu. Ma loodan, et midagi nendega nagu välja mõtleb, et noh, kui küsida minu käest, te ei küsi niikuinii, aga ma vastan ise. Et mulle meeldib nagu punane, see V8 oma rohkem. Aga ega kui leiaks nüüd originaali komplekti, siis nüüd mul ei ole küljed, nurgatulesid vist kõiki alles. Aga no neid võib-olla leiab natuke rohkem, et siis võib-olla jätaks originaaliks tagasi, aga noh, ei tea. Praegu jätkame. Kui keegi endale garaaži teeb, siis tehke suurem. Ärge tehke mingi 60 ruutu, sest noh, või siis ärge võtke autot laia, sest muidu ei ole kuhugile panna. Samas päris siuke tore pildiraam. Mirrors catch streaks of electric blue. Every flash a moment slipping through. Taillights guide through the urban sprawl. Chasing the rhythm till we've seen it all. Nii. Kunagi sai tehtud mingil põhjusel ära endale BE load. Nüüd on hea kasutada, saab autot viia Class Drive'i. Aga eks siin on manööverdamist, nii et praegu cut. No nii, hea partneri juures, Class Drive'i juures on nüüd see auto ja võetakse siit küljest ära esiklaas, siis kolmnurkklaasid ja tagaklaas, sest siis saab kenasti siit need kakased kohad maale ära teha ja saab hea. Nii et praegu jääbki auto siia, ülejäänud asju hakkame siis, mul on siin palju asju teiega jagada veel, ehk siis hoidke pöialt, likeige, share'ige, subscribe'ige ja nagu ikka. No Gunnar, millal viimati käis Sigar Class Drive'is? Oi, see oli ammu. Ja nüüd siis kohe niimoodi, et kõik klaasid küljest ära võtta. Vähemalt omanik on poole tööd ära teinud, kergem osa muidugi. Jah, ma olen neid esiklaasi ise vahetanud, aga tagumiste otsa ma ei ole õnneks pidanud tegelema. Okei, no selge, no siis on siuke mõnus selles. Saab põnev olema, jah.
olgu, ma jätan auto siia, tulen õhtul järgi. Ja siia tulevad nüüd tavaliselt need One Eternity Later kaadrid ja nii edasi, aga ma olen nii laisk, et ma ei viitsinud neid otsida. Sel päeval oli tõesti väga-väga kiire, mul oli vaja minna kohe-kohe kliendi juurde veel, et selle vahva projekti jaoks ikkagi raha ka teenida kuidagipidi. Ja siis õhtul tulin tõesti tagasi juba eemaldatud klaasidega autole järgi. Hea töö, Klaas Drive! We're cruising through the galaxy below the stars, dancing to the hum of headlights and cars. The rhythm of the engine keeps us alive, lost in the sound of this midnight drive. No see läks ju nüüd küll päris nunnult sealt siia. Praegu ma teengi niimoodi, et ma keeran selle toru